hep bir işlemää kendi uuruna, kendi zanaat uuruna, almaa eni bilgileri. Bu herbir trenerin çalışmak işi, angısını o geliştirer kendi zanaatında. Çünkü zamandaş sport enilikleri isteer, eni tehnikaları, eni bilgileri, angıları dünnä praktikasında geliştirilenerlär. Diil çoktan taekvondo uurunda trener Gagauziyadan, Komrattan Aleksandr Meteoglu Moldovanın toplam içinä girän trenerlerin arasına gitti Koreya, neredä geçti seminar taekvondo sport çeşidin kendi vatanında. Ne soy bilgileri kabledäbildi burada Aleksandr, neylän Üülen Koreyası onu şaştırdı, ne soy ileridä lääzım olacek hazırlamaa çempionnarı Gagauziyadan taekvondo sport uurunda, üürenecez biz bizim musaafirimizdä. Aleksandrı selämneerim, sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Çok saa olun, ani teklif ettiniz bu programaya beni. Nicä keyfiniz, Aleksandr? Çok islää. Yaz vakıdı herzaman neçinsä getirdi insanın alkısına, lääzım dinnenmää bu vakıtta. Bu vakıtta sizdä olêr mı dinnenmää? Bizdä oldu bir ay kadar dinnenmäk, ama şindi genä trenirovkalara başlêêrız hem dä çalışmaa devam ederiz. Enilikten kutlêêrız sizi katılmaklan bu takım halklararası uurunda seminara. Çünkü bilerim, ani Gagauziyadan trenerlerin sizin şansınız oldu siftä gitmää bu takım seminara. Da, bütün Moldovadan sadece dört trener gitti. Bu, var nicä söleyim, ani istoriyada ilk sıra olan bir ölä büük uurda bir praktika. Aha, sizä deyni ne kadar önemli oldu bu seminara katılmaa? Ne soy bilgileri burada aldınız? Ne soy formatta geçti? Teoriya mı, praktika mı? Benim için bu çok önemli bir seminar oldu, çünkü o halkarası bir trenerlär için seminar, angısı, yani, istoriyada olan üçüncü keret. Yani Moldovadan da sadece ilk keret gittik. O seminarda biz taa çok praktika yaptık. İlk iki ders teoriyadaydı, sora da praktika. Orada biz çok faydalı işlär üürendik, hem dä çok faydalı bir baalantılar kurduk. Sizin nesoy kolaylıınız oldu Gagauziyadan Moldova trenerlerin içindä düşmää bu takım uura, seminara? Aslında söleyim, bu çok bir, yani, bir şans mı oldu? Şans hem dä çok, Alim bakarsa, sizin çalışmalarınız diil sade trenerlik uurunda, ama üürencileriniz dä ii becermekleri göstererlär. Da, onun için dä hem dä ölä bir konkurs oldu. Yani Moldovadan sekiz mi, 10 mu trener zayavka verdi. Onnar arasından baktılar, kim taa genç, kim, yani, taa becerikli. Taa becerikli, onnarı gönderdilär. Aha. Demäk, bu trenerlerin arasından siz dä bu dördün içinä düştünüz. Da, ölä bir şansım oldu. Şindi taekvondo, bileriz, ani Koreyadan çıkma bu sport çeşidi. Orada da geçirilendi seminar. Nesoy bu devlet, bu er sizin üreenizdä duyguları braktı? Trenerlik uurunda praktikaya geçärkän ne aldınız oradan? Siftä orada geldikçä ilk günü hiç inanmazdı kimsä, ani Koreyaya düştük. Çünkü bizi getirdilär o erdän, neredä taekvondo çeketti kendisi istoriyasını. Yani o diil Seulda, ama Seuldan bir 4, 4,5 saat bir vakıt yol vardı. Bizi daalarda, orada bizdä seminar geçti. Çok memnun olduk, çünkü çok gözäl erlär, hem dä çok ii masterlar bizi üürettilär. Siz nelär gördünüz siftä, ne taalär yoktur gördüünüz? Nesoy bu devlet, nesoy bu er? Çok gözäl. İnsannar çok ii ürekli, çok profesional, becerikli. Profesional hem dä ii uurlu insannar. Praktikaya geçärkän ne enilik kendinizä deyni aldınız? Bekim nesä geliştirmääniz buradan olsa, hepsi tehnikaları mı, ne sportlan baalı geliştirersiniz, orada bişey eni almanız, ne söleyeceniz bu? Eni dä bişeylär aldık, çünkü bazı, yani, var metodikalar, angılarını bän sadece taa çok teoretik tarafından bilärdim. Ama nasıl praktika tarafından taa gözäl, taa ii çalıştırmaa onnarı, bilmäzdim da, orada bizä taa derin annattılar, gösterdilär. Da onnarı şindi kendi trenirovkalara katılêrım. Üürenmekleri, praktika tarafını kim geçirdi? Vardı mı içindä anılmış trenerlär, anılmış masterlär taekvondo sport uurunda? Hepsi praktikaları Koreyadan masterlär geçirdilär. Onnarın arasında vardı dünnedä şampionları, vardı trenerlär, angılar olimpiat ekibini hazırlardılar. O üzerä çok ii, çok islää masterlär vardı orada. Praktika tarafından bişey temelä girän bu sport soyuna bişey kendinizä aldınız mı? Da, aldık. Şindi diil pak almadım, ama şindi yavaş-yavaş onnarı kendi sporcularıma göstererim da çalışmaa onnarlan başlêêrım. Eni metodikalar, nicä sportsmenneri hazırlamaa, körpä sportsmenneri, çünkü siz taa çok küçüklärlän işleersiniz, orta, küçüklärlän dä, orta büüklärlän dä. Büüklärlän dä işleersiniz. Nesoy hazırlamak metodikalarını taekvondo sport uurunda neetliysiniz geliştirmää artık burada? Bizdä orada taa çok gösterirlär büüklär için, yani уже kim profesional? Kim taa profesional, kim maçlara gider, onnar için gösterirlär. Sportsmennerä bir yaklaşım trenerin tarafından neylän ayırılanêr? Nicä siz burada işleersiniz genç sportsmennärlän, hem nicä orada işleerlär? Bu uurdan bişey diişiklik var mı? Diişiklik var. Orada taa çok bakêrlar detallerä. Yani Söleyin rusça, zorlanasınız gagauzça, nesoy detallär? Они больше обращают внимание на подводящие упражнения, на детали, на положение ног, как правильно, куда руки девать во время удара. Вот на такие моменты они больше обращают внимание. Bu dooru mu sizin bakışınıza görä? Dooru, çünkü o küçük detallerdän sora bütün praktika kurulêr. Dooru. Başka devletlerdän trenerlarlan taekvondo sport uurunda oldu mu kolaylıınız da konuşasınız dil uurundan? Buldunuz mu kiminnän lafetmää? Da, biz orada çok ii bir baalantılar kurduk Kırgızstan trenerlarlan, sora Malayziyadan, Koreyadan. Kendi tarafınızdan oldu mu neylän siz paylaşasınız? Siz nicä trener, başka trenerlar, no sora da o kadar üüsek uurlu, beki taa, ne bileyim, taa yaşlı trenerlar. Vardı, ama taa çok kultura tarafından. Aha. Bölä bir kolaylık oldu mu gezmää, bir dinnenmäk, bir kultura tarafı tanışmaa bu devletlän? Da, son günü bizdä taa çok oyun gibi geçti. Koreyanın oyunnarı bizä gösterdilär. Sora o oyunnara görä bir, söleyim, maç yaptılar. Orada da bizim takım ikinci oldu. Ölä dä bän söleyim. Aha. Pay aldınız kendiniz? Da. Güreştiniz, çıkêr, taekvondo sport uurunda mı? Yok, güreşmedik. Koreyanın uşakların oyunnarı. Onnarlan. Onnarlan oynadınız. Büünkü gündä sizin bakışınıza görä trener nesoy kaliteleri sportsmennerdä bu sport uurunda lääzım ilerletsin? Ne etişmeer? Benim bakışıma görä, trener taekwondoda hem dä kär başka da sportların uurunda lääzım çocuklarda, kendi üürenicilerdä üüretsin onnarı, ki onnar her zaman, ne kadar da üüsek oda olmasınnar, istesinnär taa çok üürenmää, taa çok bilmää hem dä taa güçlü olmaa. Bu takım halklararası uurunda seminarlarda pay alarkan, siz, genç trenerlär, nesoy perspektivaları görersiniz? Neçin lääzım geçirmää bölä seminarları? Neçin lääzım dünnä uurundan trenerleri bir erä getirmää? Ne verer bu takım buluşmaklar? Bu takım buluşmaları vererlär çok gözäl bir bilgilär hem dä çok islää bir baalantılar kurmak için. Çünkü sän türlü halkların arasından antrenorlarlan buluşêrsın da onnarlan konuşêrsın, dostlaşêrsın. Sora, kim bilir, bekim onnara musaafirlää gideceksin. Baalantılar lääzım olsunnar. Evet, da. Gagauziyada taekvondo ilerlesin deyni ne etişmeer taa? Angı tarafı eksik, angı sergencik taa boşluk durêr? Sölämeyecäm, ani var ne-ta eksik. Sadecä çocuklar lääzım istesinnär ki bu sportlan ulaşmaa. Da. Bu sportlan ulaşmaa da kendilerini taa üüsek uura kaldırmaa. Bu genç bizim Gagauziyanın sportçuları, angıları gelerlär taekwondoya, çoyu mu geldiynän sekţiyalara, ondan sora brakêrlar da giderlär? Osa çoyu kalêr mı? Statistika nesä var mı? Çoyu kalêr, çünkü çocuklar beenerlär bu sportu hem dä ilerlemäk isteerlär. Diil hepsi isteer olsun şampion, ama var onnar da, kim kendisi için. Kendisi için çalışêr. Kendi saalıı için, kendisini taa kuvetli, taa güçlü duymaa deyni. Ne soy sport neetlerinizi ileri dooru koyêrsınız? İleridän nesä yarışmaklar bekleerlär mi? Olacek mı bir şeylär? Da, ileridän bizdä avgust ayın 22-sindän 27-sinä kadar halkarası sbor olacek. Oraya katılaceklar Moldovadan da takımnar, Ukraynadan da, Turţiyadan da. Bizdä Gagauziyadan geçecek. Sora genä halkarası bir turnuva yapmak isteeriz. Hem dä çocukları şindi toplêêrız hem bizim municipal sport şkola, hem dä bizim regional sport liţey. Aha, demäk, toplêêrsınız komandalar, grupalar toplêêrsınız. İş her taraftan gider. Da. Ne söleyeceniz o uşaklara, analara, bobalara, angıları bekim meraklanêrlar bu sportlan, ama taa içindän bilmeerlär, nesoy adımnar lääzım yapsınnar? Çünkü grupalar toplêêrsınız. En ilk adım, gelsinnär ya da telefon açsınnar da konuşsunnar benimnän. Sonrası da ilk trenirovkaya gelsinnär, baksınnar, beenärsälär, çok gözäl, biz onnarlan çalışacez. Hem dä en iisini vermäk çalışacez. Bölä. Halizdän dä yaz vakıdında gider çoyu uurlarda, kultura uurunda, sport uurunda olsun, sekţiyalara, bölümnerä uşakları kablederlär. Bunun için anaların, bobaların var hakları. Uşaan bekim taa yok haberi dä bu sport uurundan, ama verdiynän belli edecek zaman, uşak çekilecek mi sport uuruna, çekilmeyecek mi, nasaatlar trenerdän dooru. Aleksandr, sizä saa olasınız, ani geldiniz, paylaştınız hem duygularınızlan bu seminardan, hem açıkladınız kimi soruşları, angıları mutlaka kalkêrlar, nasaatlarınız için dä. Gözäl sport uurunda plannarınız, neetleriniz ii olsunnar, geliştirilensinnär. Açan uurunuzda da var halklararası uurunda kabletmää başka-başka devletlerdän sportçuları, kolay gelsin işinizdä, kuruluş, hepsi ii geçsin, grupalarınız da doluşsun bizim uşaklarlan. Çok saa olun. Aleksandra şükür ederiz katılmak için bizim programamızda. Dileeriz sizä gözäl bir gün. Programamız da ilerleer, kalın bizimnän.